Ni inyigisho zidasanzwe kuko nyiricobora mukuru w'igihugu yafashe umwanya wo gusobanurira Abarundi ba mu mahanga ivyo amaze imisi asobanurira abandi Barundi, kuko asa n'uwumaze kuzunguruka intara zose, agerageza kwigisha ivyo gukunda igihugu, agerageza kwigisha ivy'intwaro ibereye. Akaba rero yaronse akaryo kugira abereke igihugu iyo cavuye, aho kigeze uyu munsi, ariko cane cane ariko arakurikira ngo yerekane yuko ingorane twaciyemwo zaratwigishije kugira ngo tumenye ibintu vyaduhaye isomo, kugira ngo duhere ngaha twubake igihugu. Ariko yatangwa arabereka yuko igihugu igihe baheruka ngaha hari byinshi cungutse. Igihugu ubu nico kiramutswa ishirahamwe igihugu rya Afrika y'ubuseruko. Mu kwezi kwandamukiza Uburundi bwararongoye akanama k'amahoro n'umutekano k'ishirahamwe rya Afrika. Ubu Uburundi buraramutswa kandi ikibanza c'icegera c'inama ya bose y'ishirahamwe mpuzamakungu ONU. Ni ukuvuga ko igihugu gihagaze neza. Abarundi baba mu mahanga barakeneye kubimenya kugira ngo bamenye aho bagiye gutangurira. Ni ukuvuga rero ko yaberetse ibiriko birakorwa, imigambi, arabereka yuko nk'amafaranga azokoreshwa mw'ihi gihugu muri uyu mwaka wa 2022 na 2023 amafaranga yashoboye kuduga, kandi bariko berekana neza ukuntu azoza arakoreshwa. Ego nivyo, haracariho utunenge, ariko hari abantu bari ku kivi nk'ugwaruka. Arakora ibishoboka vyose kugira ngo yerekane abamaze gukora kandi bamaze gushimirwa, maze abantu bahere kuri ivyo. Ahari utunenge, abantu bagerageza kudukosora. Arerekana yuko hari imigambi nk'ibintu bishaka gukorwa, tuvuge nk'ibi vyo gukora icuma arico bita fer, nk'ibi vyo gukora ama marbre aza gusa n'amakaro. Ivyo ni ibintu vyose avuga ati namwe muze muterere. Yanasavye ahubwo imbere yo kurangiza yuko abo baba bafise ubuhinga, tuvuge nko mu bijanye n'ubutunzi, yuko boterera kugira ngo bafashe igihugu cabibarutse gutumbereza ibintu. Kandi akabashima yuko Abarundi baba mu mahanga batanguye guhinduka, bariko baraza, bariko barafasha, ku buryo yabasavye yuko borondera nk'umugambi bokora bakawiyitirira, aho abantu bose mu myaka iri imbere bazovuga bati iki ni igikorwa cakozwe n'Abarundi baba mu mahanga ku mafaranga yabo, kandi kazohesha iteka Uburundi.